Ua talanoa Iakopo ma ona toalua. Ua vaai atu Iakopo i le, i le tama o le aiga ua faaletonu. Aisea? Ua faaletonu lava le mafaufau o le toeaina. Aleluia, ua le tutusa ai ma le mea pei ona i ai anamua. Ioe. Aisea? Ua te i ua vaavaai atu i le tulaga o le faamanuiaga a le Atua. Te i ua vaavaai atu i le Atua o agai mai ia Haleluia, iā Iakopo ua avea lona tamaoaiga, haleluia, i le faamaoni. Ua avea foi lona olaga, haleluia, taupelopelo ma lona olaga faaletonu, ia ua, ua aveesea ai lona tamaoaiga. Tatou aiga a e faalogologo mai, aveese le taupelopelo, aveese lou mafaufau faaletonu i le isi tagata, aveese lou taumafai e, haleluia, e olegia le isi tagata i lou manatu ma lou poto. Viia le Alii. Ua fetalai mai foi le Alii ia Iakopo, inā toe foi atu ia i le nuu o ou tama ma lou aiga, ou te i ai foi ia te oe. Le ua valaau le Atua, manaia a na valaau mai a le Atua, sauni loa Iakopo la. A le vevesi ai le aiga, te iloa e faavevesi e le Atua. Haleluia, i latou e faalavelave ia te oe, ae ae i ai faamanuiaga a le Atua e tapena fiafia ai lau faigamalaga i so o se mea e te i ai. Lou valaauina, o le valaauina e le o se valaauina faaletagata, o le valaauina mai le Atua. Haleluia. E le faalavelave ai i se mea ia te oe. Haleluia. Praise God. Po o ai lava se faalavelave. Lea. Ua vaai Iakopo, vaai Lapana i le mea ua tupu i lana lafu, ma vaai lona tamaoaiga ua alu ese, ua vavae ese, ua taavale ese le manuia lou aiga. O a mea e te faia, e ese le uiga o au fuafuaga ma e ese le uiga e silafia e le Atua ou manatu. Mea na e te talatalanoa ai, e te taumafai ai e feliuai se mea i se tagata, ma e taumafai ai e te natia se La ua iloa e Iakopo, leaga lea ua faaali mai mata o Iakopo, fai mai ai maka o Lapana, fai mai Iakopo ua vaai mata o le lua tama, matua le tutusa, la mea ua ita ai fua. Aleluia. 14 tausaga maua mamoe, 6 tausaga ia ua ou toe auauna atu ai au vaai atu i mata, ia ua atili ona faanoanoa. Aisea? Leaga la ua vaai le tamaoaiga faafaula'i e le Atua ma liligi mai e le Atua i luga o le tagata faamaoni. A le luga o le tagata na fai le valaauina. E faapena ai tatou, so o a mea e fai e tagata ia te i tatou, o a foi ni mea taulamalama pe vaavaai maualalo le tagata pe nofo le tagata ma fuafua mai, aua e, o lo e auauna i le Atua soifua. O le, o lo e auauna i le Atua e ana mea uma na valaau ai tatou. O ia e ana le taui ia te oe, viia le Alii, praise God. Ua ami foi e Iakopo Rasela ma Lea, la te omai ia te ia i le vao i, le, i lana lafu. Matau lea pei ana fai atu, o le teine lea o Rasela. Haleluia. O le faamoemoega lea o le tagata lea lana vaai i le teine lea o fealuai ma mamoe, o le lafu, o le taitai mamoe lea po o le leoleo mamoe lea a le aiga o Lapana. O le teine lea. Haleluia. La ua amio mai, omai, tatou talatalanoa se i tau atu ia oulua le mea lea. Ua faapea atu, ua faapea atu foi o ia ia te i laua, Ua ou iloa nei o mata o lo oulua tamā, ua le fiafia mai ia te au pei o ana mua, a o le Atua lou tamā ua ia te au. Ua ou lua iloa lelei, ua ou auauna i lo oulua tamā i lou malosi uma lava. Ia, lea ua lua iloa mai le auaunaga a ka mai. Lea ua lua vaai mai le auaunaga. Haleluia. A lou tagata i lo, lo lua tama na auauna, haleluia, i mea uma, e leai se mea ua ou faataua mai oulua. Tu ma aga ma mea uma e pei ona tu a, a nuu ma aiga ma, ma mea uma e pei ona i ai lenei itu o le lalolagi Patanolama, ua uma ona ou faataua oulua. O a mea uma, mea uma, lea foi ua ou auauna i le lua tama, lea ua 20 tausaga laitiiti, e tele nei tausaga a lea ma Lasela. Ia na foi ua fanau mai lau fanau. O le taui lea mai le Atua. Ou te iloa le fanau a, a, a le tou tama la le na o le nofonofo lava ma ioe pei o kama palagi aua e faapena mea tatou te faia i tagata, tagata foi a le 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 faigaluega. Le tagata foi a le na o le nofonofo, na o le moe. Ioe, fia kama palagi a, ia ua o tu na ma aga palagi, a le o ni palalagi ua foi ma moe. Palalagi o e fai a latou galuega aua latou te iloa le lumanai mo nai a latou fanau, 21 tausaga, ia ua ulu ka mai ke hala. Haleluia. Ale ua ua ese a mata o le lua tama. Haleluia. Praise God. Ua oulua iloa lelei, ua ou auauna i lo oulua tama i lou malosi uma lava. Ua faaoleole mai foi lo oulua tama ia te au. Ua faasefulu ona feliuai e ia lou totogi, a ua le tuuina atu e le Atua ia leaga ai aʻu ia te ia. Ua uma ituaiga masalosaloga o le tagata la ou te galue, ou te le o galue mo ia, o le a ou te galue i luma o le Atua. Sila mai le Atua, o le Atua lea ou te auauna i ai, o le Atua lea na fai mai ia te au ou te sau i nei. Le Atua lea ou te galue ou te faamaoni i mea uma, leaga la e silasila mai le Atua, a o le lua tama, ia na o le vaaiga a tagata e sau ai aumai lou totogi pe aumai se mea pe faapea mai, ia vaai lau $20 lea e faatau ai se tou suka ma lau fanau. Ioe. E fai le vaaiga a tagata, ma alu lea mimita, pe o lau taulealea la o le matua, ioe, e faapena le olaga o le isi tagata. Lou aiga, le aiga o le faatuatua, o le feau a le Atua, aua tatou te ola ai faapea. O oe o le lumanai manuia o le isi tupulaga la e agai mai. O oe o le lumanai manuia o lou aiga, the next generation, you are the blessed. Hallelujah. You are the blessed man for those generation. O i latou o agai mai e vaavaai pea ma tilotilo pea foi ia taita ia. Ta vaai taia ta fai o ta uso alii o e sasa le tatou toganiu. O e fai faalelei koko. Fai tou maumaga. Aleluia, afai na tou vaai ua manuia tatou na tatou ola mai a tatou omai fai popo fanua ma tatou omai tau le koko o a mea uma, ia i na tou te iloa ai la e ola le tatou tama. Aisea la e ola ana galuega na fai. Faia, fai e manuia ai tatou ae maualuga se viiga o le Atua. Viia le Alii. Praise God. Ia, fuaiupu e 8, a faapea mai o ia o Manuila, ah, haleluia. A ua tuuina atu e le Atua ia le ia leaga ai aʻu ia te ia. E le Atua ia leaga ai aʻu ia te ia. A ua le tuuina atu e le Atua. Na a. Uma ituaiga auala lua tama e, e faafogafoga mai Kerisiano. Uma ituaiga auala e fai e le poto o le tagata. Tagata na e te auauna i ai. Haleluia. E alu alu a uma lona poto, uma lona atamai, ae vaai mai la e manuia a oe. Faamanuia le Atua ia te oe. Ona o le a? La i ai le Atua ia te oe ma le galuega. Ae afai e te alu ae manao, haleluia, se i tu mai le tamaloa, ia na e faatoa e galue lelei lea, e le manuia. Se i ai le taitai na e galue lelei lea, e le manuia. A ia e faia o lo o silasila mai le Atua ia te oe ma lau auaunaga, e faamanuia foi le Atua ia te oe. E muliga tupe e aumai e le pule i faamanuiaga felanulanuai ma le oa ma le tamaoaiga e aumai e le Atua mo i tatou, o e faalatalata ma faalagolago i le Atua. Aleluia. A faapea mai o manu ilaila solo o lou totogi lea, ona fananau mai lea o manu uma i e ilaila solo. A faapea mai foi o tusitusi o totogi lea, ona fanau mai ai lea o manu uma ia tusitusi. O lea ua aveeseina ai e le Atua o manu a lo outou tama, ma ua foaina mai ia te au. Haleluia. Na oo foi i aso i na oo foi i ona po e ofi ai le e ofi ai manu, na ou vaai atu i lau miti faaute foi o manu poa ua feosofi i luga o manu ua ua tusitusi ma ilaila solo ma pulepule i latou. A faapea mai tou tama o lo o totogi lea ilaila solo pulepule solo, haleluia, lana te iloa e le taulia ia ituaiga mea i le maketi. A o le manaoga, haleluia, ia tele ai le lafu ma ia tele meaai a le tatou aiga. E ese lava le mea le alu ai lona mafaufau, ona tago lea o le Atua o manu uma e sau e ilaila mai mea uma lava. Saunia e le Atua mea uma, leaga na ou vaai i le faaaliga ma le miti i le po, mea uma ua faailoa mai e le Atua, ia lea ou te fiafia ai. Auauna, na ou faailoa atu ia Lapana, le matautia o le Atua lea ou te auauna i ai. Lou aiga, tago e faailoa i se isi o lou aiga le matautia o le Atua lea e te auauna i ai. Faailoa atu i o tatou aiga, faailoa i tagata le matautia o le Atua lea ta te auauna i ai. E te le give up. E te le foi. E le e le faaleagaina oe i se mea ae a? E faaoloaina ma fatamaoaigaina i tatou i faamanuiaga a le Atua. E lelei le Alii. Na o le tilotilo o taitoalua ma vaavaai i mea ua faia e le Atua i lo latou aiga. Ua uilaila, tusitusi, pulepule, uliuli, faaulava pua solo so o se vaega o le fanua aisea ua tumu le mea i le totogi o Iakopo. Ae faifai upu ai le tama, faifai upu ai matuagane o teine ia. Au faala e fiafia laua. Se le manaia o nei teine, o lea ua avea eseina ai e le Atua o manu a lo oulua tama, ma ua fo'ina mai ia te a'u. Na oo foi i ona pō e ofi ai manu, na ou vaai atu i la'u miti. Ia lea. Aleluia. Na ou vaai atu i la'u miti faauta foi o manu poa e feosofi i luga o manu. Aleluia. O le feusuaiga ia manu ua tusitusi ma ilaila solo ma pulepule solo i latou. Ua faapea mai foi le agelu a le Atua ia te a'u i la'u miti, Iakopo e, ona ou tali atu ai lea, o a'u lenei. Ona faapea mai ai lea o ia, inā vaai atu ia, ma e iloa atu o manu poa ua feosofi i luga o manu, haleluia, e tusitusi ma ilaila solo, ma pulepule i latou, auā ua ou vaai i mea uma lava ua faia e Lapana iā te oe. Vaai la i ai. O le agelu lea e talanoa mai Iakopo. Iakopo, oh, what a good boy. O mea uma ua e faia, ua faailoa mai e le Atua, na ua e tilotilo atu i lau miti ma e vaai i le faaaliga o manu la e tulioso i luga po o feusuaiga a manu o mamoe ma la e te vaai atu e papae ae vaai atu e tusitusi manu la e tulioso i luga o agelu mea la e tulioso i luga. Ioe, ua suia, ua aveesea, haleluia, le manuia ma le oa o le tamaoaiga o Lapana. Aisea? Ua ou sisila atu, ua ou vaavaai atu ia te oe le atalii. Lou aiga, e le o pogisa fofoga o le Atua i lana silasila mai ia te i taua, i lana vaavaai mai lana silafaga ia te i taua. Haleluia, aemaise lou tiga ma fita, faafitauli o a mea ala e te sau ai ia. O le ata o Iesu Keriso, tiga ma mea na oo ia te ia o le tauemu, haleluia, o le taufai o tagata e fasioti, a la e savali lava ma le talalelei, savali lava ma le finagalo o lona tama, faia mea lelei, faamalolo i e ua mai, faapupula i e ua tauaso, faasavavali i e ua pipili, o a mea uma, haleluia, o le valaau lea a lona tama ia te ia. Viia le Alii, praise God, ina ia ua manuia, haleluia, o lo o i le itu taumatau o le Atua, o le taui lea o oe, o le taui lea o au. O au o le Atua o Peteli, o le mea na e, au, na e uuina ai le maa e fai ma faailoga, o le mea na e tautō ai i le, fa, le tautoga ia te au, o lenei, inā tulai ia, inā e tuua ia o lenei nuu, ae foi atu i le nuu o lou aiga, o Peteli. Pei ona fai atu o le tagata muamua ana ositaulaga i Peteli, o le lua ana taulaga, taulaga muamua Sekema, taulaga e lua Peteli na fai e Aperamo. Sau foi le tama lea o Isaako, na fai taulaga foi ia latou, o le, o le, o le uiga lava lea o le aiga lea. Lea ua sau foi le tamaitiiti lea, o le tamaitiiti la lea na moe i luga o le maa lea na faauu, le maa tonu lea na fai ai le taulaga a le tamaloa Aperamo. Na tafe ai le toto o le mamoe na osi ai le taulaga a Aperamo i Peteli lea ua taoto ai le ulu o Iakopo. O lo o i ai faamanuiaga o lo o uu tapatapaina i faamanuiaga a le Atua ae taina i le toto o le tamai mamoe lona loto e olioli ai ma loto tele ai. Viia le Alii. O a'u o le Atua o Peteli. Ona tali mai ai lea o Lasela ma Lea, ua faapea mai ia te ia, e, e, e ai ea se toe vaegaoloa po o se tofi mo i māua i le aiga o lo māua nei tamā. E lē ua ave, ua avea ea i māua ma tagata ese ia te ia, auā ua faatauina i māua e ia, ua matuā faaumatia foi e ia a māua ario, ua faatau māua e le mā tamā. Ua le o toe i ai se mea ia te i māua, o oloa uma la ua ia te oe, tamaoaiga uma, ua faatau i māua e le mā tamā, faatau lea ua ia te oe le pule. Se le māgaia, 15, 36, O le oloa uma foi ua aveeseina e le Atua nai nai lo māua tamā, O a maua ia ma a maua fanau, o lenei o mea uma ua fetalai mai ai le Atua ia te oe, ina faia ia o le auā. E se ta fia faalogo i se toalua ae faapea a. E se lou fia faalogologo i lou toalua i le agaga e tasi, kiaʻi ese nisi mafaufauga, a o se faasili lona tama, faasili ona tuagane, faasili lona aiga, ae itiiti ia te au, ua iloa e teine ia le matautia o le Atua iā Iakopo. Mai fai le mea ua fetalai mai ai le Atua ia te oe. Ah, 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 ah. Oh, praise God. Hallelujah. Tau mai teine i nā faia ia o le, o le a le mea ua e loto e fai, do it. Le a le mea ua fetalai mai ai le Atua, faataunuu. Viia le Alii tatou. Viia le Alii, praise God. Viia le Atua. E i ai le finauga i totonu o lou aiga. E i ai le finauga i totonu o ou matua ma ou uso ma tuafafine ma mea uma. Viia le Alii. Ae a? Ia iloa o le valaau a le Atua i lou olaga o le valaau. O le valaau o le ola. O le valaau o oe o le tagata o le lumanai, o oe o le lumanai manuia o le isi tupulaga la e agai mai. Lea e vaai le fanau 12 le 11 tamaiti ia ua i ai. Ua lele i fanau Peniamina, 11 tamaiti. Vaavaai fafine i le lototele, vaai fafine i le faamaoni, vaai fafine i le galue, vaai fafine i le a? So o se mea e le faamativaina lo latou aiga, ae usu i le taeao, foi mai le afiafi, usu i le taeao, foi mai le afiafi, a le nofonofo a latou savali ma tamaiti e vaai po o fea Iakopo, e o atu e le o moe ae a lale ta ane laau i lea pito ma lea pito o faaletonu le vao, ae faapalasi ane ai lau laau e atu manu ma aai ai, oka oka. Ua mu loto nei teine le galue a aiga e foi mai lou toalua e fia sau lou toalua faapena foi au ia le matou aiga. Oka lou toalua ola ola viia le Alii. Pei e ai fasipovi ma alii ana togia io e lota toalua pei ai fasipovi ai melegi io e mea suamalie fasipovi matagofie io e pe a galue ma le faamaoni ma mea uma fai le aiga o le tama fai lota aiga fai le aiga o le tinā e le faapea seiloga o mea fai le aiga o le tinā a ta te alo mai mea fai le aiga o le tinā ae ta te alu e fai mea o le aiga o lota tama ia tutusa mea uma. Haleluia. Ina ia ia faatau manuia mea uma, vaai le i ai le manuia. Ke le faia se faalavelave le ma aiga. Ua latou ia na o le tatalo a ma faapolokalame, a o le tinā o lana polokalame tau mai tolu oti la e taatia mai Savaii. Haleluia. Fai atu koe a o taimi uma ou te fai atu ia te oe Ioki, ua o le alu o le oti latou ia i le aiga. Tolu oti la e taatia atu, ua atoa le masina o le isi oti, ona o le au, o le au Amerika. Amerika e omai si fanau o si o matou toeaina lea, ia o si toeaina ia o toeaina o faiāvā uma i totonu o le matou aiga. Tofu ma le matai matai ai i totonu o le aiga, a lenei ua feoti nai toeaina. Ia viia le Alii. Auaunaga lelei ma auaunaga sa tausi le aiga ma faapena, e leai au le aiga, a la i ai le uso e fesoasoani ae nai tamaloloa, ia e le toe taua ni tamaloa, o tama o le aiga ua ou mataiina i latou i totonu o le aiga. Faamoemoe po o le vaiaso a sau, ia po o le a le taimi o lea vaiaso e faalogologo atu i le sao o le aiga, ia po o le a lana valaau mai, tolu oti, e le eseese lava taimi e fai ai oti ia. Aleluia, pau le oti lea ou te iloa le oti na muamua mai o le aso 10 o Oketopa. E aso 9 ea le, ua ou le iloa tonu po e aso 11 pe aso 12 le, Aleluia. Ia, na aso 12 le lotu a tamaiti. Ia, a le teu le aso 10 le oti lea ou te iloaina. A o ni oti nai oti ia na mulimuli mai nei. Ia lea ou te faalogologo atu po o afea. Ioe, ae aua ne i o tatou alo ai. Aua ne i o tatou faapea tatou te le iloa atu faapisi, faamisi se isi oti ae tu. Ioe, leai, o le a le mea ua maua? O lo o soifua le Atua e tilotilo i le auaunaga. A le auaunaga a Iakopo. La le faalai le tali a fafine, o le a le mea ua fai mai ai le Atua ia te oe? Fai, tatou o e fai. O le oloa uma foi ua aveeseina e le Atua nai lo maua tama, o a maua ia, Ma a maua fanau, o lenei o mea uma ua fetalai mai ai le Atua ia te oe, ia faia o lea. Ua ou vaevae ua liu atua teine. Vai ua faapaiaina olaga o teine. Ae le malamalama o teine ia na o le ifo ai tupua. Leaga na ola mai lava o latou aiga o le tupua ma ifoifo i ai. Ae a? A lea ua fai mai ia faia le mea ua finagalo i ai le Atua ia te oe, darling, ia lea ua sauni hane a foi. Fai le faigamalaga, viia le Atua, ese le manaia o se aiga ae faalogologo ma vaavaai atu i le mamalu ma le silisili ese o le Atua. Ona tulai lea o Iakopo, ua ia faatietie foi ona atalii ma ana ava i luga o kamela. Ua ia aveesea foi ana manu uma, ma ana oloa uma ua na maua, o manu na maua e ia, Haleluia, ua na maua, o manu na maua e ia, na na maua i Patanarama, o le a alu i lona tamā o Isaako i le nuu o Kanana. Ia le alii, le ua sauni le malaga. Le la alu se i ta alu e asi atu Isaako. Le la toe foi, toe foi i le nuu o Kanana. Haleluia. Ua alu foi Lapana e sele fulufulu o ana mamoe. Praise God. Ua gaoi foi e Rasela o tupua a lona tamā. Ia, lea pei ona ou fai atu e tele tupua ia e o ma le aiga e oo ai toalua o Lapana e le, e le masani tele i le Atua. Pau le mea pei na ona lagona o le Atua, na ona iloa o le Atua, ae ola ae o ai ifo i le kupua. Mea fai pei e ke iloa le Atua, Iesu le faaola, o ai na faia oe o le Atua, o ai lou faaola ke iloa uma ngā mea. Ae te le iloa le uiga o ia tagata ma le ma le taua ma le ano o lo o tau mai ai le aiga o le Atua ma le aiga o le faatuatua i lenei vaega. Haleluia o le afiafi. Ia o le feau lea a le Atua ia te i tatou. So o se mea lelei e te faia, so o se mea e te faia ma le faamaoni, so o lo o sisila fofoga o le Atua, e vaavaai atu i mea uma lava o lo o gapatia ai oe le uso. Oe le tuafine, le tama, le tina, le auauna a le Atua. Haleluia, e i ai le Atua, e i ai tagata e faifai mea leaga ia te oe. E ui e oo ai i o tatou uso a auauna. Leaga o le tala lea a Paulo, toe ina a, haleluia, uma lona malosi aemaise ona uso a auauna tala pepelo, ona uso tala pepelo. Ioe, e omai fai mai latou te omai, o latou o soo Keriso ae a latou te le faia ma le faamaoni le galuega a Iesu. O uso tala pepelo na. E i ai le mea e ala ai na galulue o tupe, ae le galulue ona o le feau molimoli a le Atua ma lona ola e tuuina atu, tuuina mo le Atua. E le tuua mo lou toalua, e le tuua mo lau fanau lou ola, tuu mo le Atua, a o le Atua na te faapolokalameina mea uma. E i ai le manuia o le Atua, e i ai le pai a le Atua i lenei weekend. Taitai atu le faigamalaga foi ma le savaliga i le Sapati, tatou maua se aso sa manuia mai le Atua. Le feau le Atua i lenei afiafi. Haleluia, o galuega uma e te faia, faia ma le faamaoni, o lo o sisila fofoga o le Atua. O lo o sisila fofoga o le Atua i le ulufafo ma le ulufale, i le itu taumatau ma le itu tauagavale. Faamanuia le Atua Samoa ia te oe tama, faamanuia lou aiga i mea uma lava. Haleluia, le agai atu foi le weekend, haleluia, ma faasolo atu i polokalame aua le aso sa. I ai lau faauuga i luga o lou aiga. Matou manatua lau upu, matou faalogologo ma teu i o matou loto, ina ia o matou faia e pei ona e fetalai mai. Ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene ma amene. Manuia faiga malologa o la outou auauna e tautua ia te oe. Haleluia ma le agaga faamaulalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.